Ogokumia ekero omosacha oyomo anyara konyorekana kare semo y'egore. Aya nigo akorekana mwamarube eyio egotoka Momorenda, Bonchari, ekaunti neya Kisii. Eamate eyio eyemo y'ensemo eyemo iga ere nomoichano, nyuma y'omosae oyomo koba esemo y'egoree, abwo nonya nase abanto babo bagoichanera ekore kenga buna ekio. Na buna ase ekero abwatwa arere amo nembori ase enyomba eyemo, abwo ase arusigwe ororo nabanyakenyoro na emesabore, korende abwo ase abeete goitaba, Ng'a obeire ogokora egekora ekio, korende abwo ase babwatwe nekeririanda keria ekenene bakagania batinyie obogima bwaye, korende eserekari ekaba ekonyoka abagambi bagaika ase ayio na abanto ba community policing bakaba bakomorusia amaboko y'abanto abwo barenge nobororo obonene. Na buna ekero baba bakoraga ring'ana eri ekiara na goteba ng'a abamura babeire chingencho chingiya ase ebinyoro, abwo ase okonyora bakoba bakoinywa chinyasore banywa chichang'a goika ase baonchokeire chimbori na eminyama ende ase engencho y'okoyenyuoma. Nonya nekero egiateko kiabete kegosoa ase ensemo eyio, gokiomente nabanto abange bagendererete korera ase ekenyoro ekio, na goteba ng'a abanto babere bagokora ebinto bire mamincha nomogusii, ebi batachi koremereria gokora are amo nabarabwo ase obogima bonga buna obo.